Vallahi korona da korkunç bir dönemdi. Ne güzel böyle bir araya gelmişiz. Ya korona... Ya öksürük yasaklandı. Allah aşkına soruyorum, rahat rahat öksüren var mı? Yok böyle bir şey ya. Kalmadı. Büyük bir öksürüğün varsa ufak ufak gıcıklara bölmen lazım artık. Ya... Çünkü herkes şöyle artık, yani bir öksürükten sonra bütün ortamdakiler şey oluyor hani sebep. Hemen bir bahane uydurman lazım. Soğuk su içtim de.